Long-epi ahavar arlo kedo Phuthong Long-e Sarpo aphan karcho asai kedengpon. Phuthong Long-e Sarpo aphan kedamtang ningkan 1995 aningkan pen Mirjangthu pen nangkarchobom vangbom nangtalonbom pen pining aningkan ningkan 2022 anke ingdeng 37 angdeng an nangplengtanglo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo kedo Rongkhang constituency angkang arlo kedo Long-epi ahavar along kedamtang aningkan ason thakthaksi pining aningkan lethot ta Phuthong Long-e Sarpo karcho amei ali racham pen kapamanpon. Labangso Phuthong Long-e Sarpo karcho amei along alui sarpo aman pen kachophapon MP Horen Sing Bey ari asangho atum aphan nangchetoidun pen ning kangthir-et mate ning kemeparpik lapen rat asai klembangphu Longbison Bey, Rongkhang LAMPS a Vice Chairman Babu Timung, Rongkhang Constituency Mondol Committee kongchunbang Moniram Teron, Hanlokrok LAMPS a Chairman Member Terang, Sorkari Gaon Pradhan Mokhim Terang atum ari asangho atum pen jokjak chetongdun pen mei ingsamjin pen pachunpon. Labangso Phuthong Long-e Sarpo karcho amei pen pachetonsi rat aphan kachinghon amen pen Phuthong Long-e Sarpo karcho achatai mate ahong klam along arni arve kachetibin aboha along ning kemeparpik rat asai klembangphu Longbison Bey ahin pen kangpupon asai sitame mesen pen dengponlo. Tangte non Long-epi ahavar arlo kedo Phuthong Long-e Sarpo karcho amei Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kapeklangji pura nelitum Biswanath Karbi Live apherangke Dongkamukam pen Promes Terang humridunsi hadak kachetongdun arat pen kachingki kachethanpon alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Kardom, nelimen Promes Terang. Non neli kedo ke ladak Long-epi ahavar along non ladak neli kedo ke Phu Long-e Sarpo karcho alongsi neli kedolo. Labangso non neli nangkahumri along abangke lapuson helo. Neli nangkahumridun abangke ladak ilitum Phu Long-e Sarpo karcho komantu aningkan pen lapen komantu pensi labangso ardombom vangbom lapuson nangarchobom vangbom pen neli non pu kurusar lo ba ladak kardom kardi atum aphan neli non chihut chiput ponji aphan neli ako nang pu dak lo non kedam-ikpo, lasi nangpeklangpon-ikpo. Cholo de. Neli ladak Long-e karcho along neli ladak nangkelangdun ba ladak kachardom kachardi nangkedun atum pen neli ako chihut chiput ponthuji. Aphrangsi nanglimen nangkethan-iktha. Nelimen ke Sika Beypi. Sika Beypi. Nangli konat pen lo kevang-ik ke? Neli kevang-ik ke ladak local neli here rong dang methang local pensi kevang. Oi, oi. Labangso Long-e karcho amei, labangso Long-e karcho aningkanvang ason athak nanglitum pine kacheprek do ma pining ke nangkelangdun? Mane cheprek preklo nelitum ke aningkanvang ta la ephong atarik si nelitum ke ladak chethok chir nangkoklo. Lasi nanglitum non ladak pining aningkan along abang nanglitum kopine alir alon ba alir acham do-o ma la? Nangtum kachethek-ik long ke. Alir acham do-o mane nelitum ke aningkanvang ta khela dhula punoi ba akehelo kehelo pen nelitum ladak bang kekan kelun punoi vang-ik-o. Oi, oi. Asonsi alon chipibom. Oi, oi. Lason inut pen inut neli ako arjuponthuji. Lasonsi ako non pu alangliphan neli arjuponthu-ikji. Alanglitum nangkelangdun ba ladak nangkachardom kachardi atum pen kevang atum aphan. Nangli konat pen ne kevang-ik ke? Neli ke ladak local lo. Oi, oi. Ladak Sarbangpho, mane Gaonbura bangpho do, amatsi nelitum abangke Teron arong pen lo. Teron Gaonbura ma lo. Ante nanglimen aphrangsi nangkethan-ikji ma? Nelimen ke lalo Samson Teron. Labangso Long-e karcho, Thong Long-e karcho abangke nanglitum kosonlo pining kacheprek do ma? Kacheprek alamthe abangke neli pudamdetji. Je akhei MP sir Horen Sing Bey local MDC lo. Alangli pusitame kecheng pen ladak Thong Long-e Sarpo boundary wall pusitame alangli ahin pensi nangrap ponlo. Lapen ako adunthu open stage pusitame pining nangpilo lapen kimrang ta isilo. Alangli pusitame kecheng pen ladak Thonglong-e Sarpo boundary wall pusitame alangli ahin pensi nangrap ponlo. Lapen ako adunthu open stage pusitame pining nangpilo lapen kimrang ta patang pon-etlo. Lasi non pini pusitame nelitum la Thonglong-e Sarpo karcho lapen MP sir akhai nangkepi open stage pusitame laso opening rappet ba pu kardom arni si nelitum pacheton pondetlo. Lasi pining an abangke aningkanvang langdam pulo tangte nelitum open stage abang ta pini la kimrang ta pini kandit pini pini lasonsi bonai pensi mane asap kasiksak do, pining abangke open stage chelang me muchotlo, lasi akacheprek ke lalo. Tangte nangli labangso pining la-an kapu-an kachepreklo, lapu-an alir alon kedolo, labangso ilitum kachinghon nei lapen ilitum MP Horen Sing Bey aphan nangli ahin pen kopi akero si pikji? Neli ahin pen akhai local MAC mate MP akhai Horen Sing Bey aphan akero piji abangke lapulo, je alangli pan nangkerap thek apot. Lapen ladak inglong atok anlo, setame aphrang phrang a political kachari atum abangke ladak non ason Thonglong-e Sarpo a boundary wall ta nang lahai ta alangtum khial nangkorire. Non ason open stage pusitame nangpipe. Tame alangli ason non ason nangkepi thek ke neli ahin pen ba Long-e-pi arat atum pen sarbangpho arat pen chenglok kadokave mekar mekthur pen chenglok pusitame alanglitum alangliphan non ephrang jitu alangli jongsi akangtui atovar karluji pusitame nelitum cherapdun thuji. Tangte neli lasonlo. Non neli ako arjupon thekji ladak ilitum Thonglong-e Sarpo karcho akurusar mate tangte ladak Long-e Sarpo along kardom kardi abangphu atum aphansi non neli chihut chiput thikpo. Lasonsi neli inut pen inut lasonsi neli non chihut chiput pon thuji aphan neli ako non lapu kardom kardi vek lapen ladak Long-e Sarpo along arnivang mir jangthu pen kardom kardi vek aphan alanglitum aphansi neli non chihut chiput ponji aphan neli dam thikpo. Aphrangsi nangli men nangkethan ik tha. Neli men ke, neli men ke Basan Terang Mutiar. Oi. La pini dak kardom karkli akurusar thekthedet seta neli helo, neli ke Basan Terang Mutiar. Tangte nanglitum labangso Long-e Sarpo, phu Long-e Sarpo aphan kardom kardi kecheng pen aningkan lapen ke pini arni an hala komantu aningkan ason pensi nanglitum labangso kardom kardi cheng? Ne laso ason ba mo nani than thei ma. Than, than. Lasi netum lason lo sar atum. Netum aphrang laso rong baji sikdet pen aphi laso arnam kelong ke 1945 aningkan pen. Pen pini arni an ke ningkan 2022 arta an nangle-etlo. Setame laso angbong netum kardom karcho ningkan athek pen ephong. Aphrang netum keklem nangkok mene ke, netum ninghang pen keklem nang puta kali. Keso ke-un-e ajoine pen, keso katora ajoine pen kopi apotlo ma pu. Amatsi lodep uche arjulo. O, amat alangli la phu Long-e Sarpo abang nangchethanlo. Nephan adan adi aman apeng le nangpite. Anose athok ajir le nepite neke puru phandar ingkrung ingtong ta nangpunji, ove chade ta nangpithurji, pen tingrang kari motor ta abangphutin pen ta ne nangthakji. Pusonte alang chicha. Amatsi adan adi aman atan pilo si ningkan isi pen ephong nangtum narkini pusi netum klemlo. Pen keklem angthek kachelong abang ke non ta, ala bangso pining pen an 37 an apor an nangle-etlo setame, ingdeng 37 arta nangle setame, Kedamtang anta 16 anta nelitum kesung thangnat ta avedet so theklong. Tangte labangso ilitum kachinghon nei ba phu, ilitum phu, labangso abangke ilitum kadokave asimsap dopiklo, lapen asimsap along along ta alangli chibi tekang-olo, lapen labangso kesang dam alangli ha achom mane alangli dampin an kesang adim ke konat-iklo la? Alangli chom pen dampin an alangli kesang dam ke ha Tharve Ralainga rong alongsi kelanglo umjel di. Kelanglo. Hadaksi alangli akai damlo. Lake. La non dak nelitum along Thonglong-e Sarpo pu along abangke alangli Khelani athong pen kachitengkheng dambom ahut. Lasi Khelani athong abangke ha Khelani alongsi do. Labangke Janta Recho athong lo lake. Non Thong Nokbe pu ilitum along tin kene amondir mate kene amurti atum kethik abangke. Amatsi Khelani athong aphan tengkheng damji ahut Parok Recho arong lo. Amatsi alangli abangke hadak Jantapur pen vanglo. Amatsi dak Khelani athong mahal ok kecham along jono thusi vang. Hadak ta non Thonglong-e pu dak do. Amatsi dak pensi pu Khelani vanglo, Khelani alongsi dak chik thong ame kejang ahut purichit. Amatsi Khelani athong abang ame janglo ma Thong Nokbe abangke karleji plangdet. Ha chek asong luk dak kechom pulo ano koring tu-o. Amatsi hala Khelani athong ta pu. Nangtheklo thong nangji plangsi karle pusi pu. Amat ya seta amat thong abang suntuk. Amat akeng tham jo chom ta nunduk. Amatsi hala dak pen kelak nangkesang. Dak pulo sorkar tanghat pelo la vanglo. Lahai harlong apun achak kulo si dak ne isi asin chibi kanglong ni malo pulo. Along along harlong kangsek dak ta do. Dak ta dak abang lo pun kelong adim. Dak abang sajoklo alangli chipunlo. Si dak si achin dak si bikanglo. Lapen dak pen ke ha Jantapur chedamlo, parke Tharve Ralainga along damlo, dak si chomang khar asrum si dak si chilo lo. La-an cholo nelitum chindun ke. Tangte lapulo, ilitum ladak Mirjangthu pen arnivang kardom kardi, lapen ke ladak alanglitum helo, ladak keton kelang ba ladak arnivang, mane ladak kardom kardi abangphu pen neli chihut chiput ponlo. Lasi lason dak thaksi ako neli non ako inut saru pen ako klardak vaisap pen ako neli ansose ke kacharju ponthuji aphan neli non chihut chiput ponthupo. Nangli labangso along-e karcho pu labangso ilitum komantu aningkan pen lapen ke komantu pen an pensi ladak archo bom vang bom pen pini arni an nangli ha bihek pen non saru an nangli kethekdun long labangso aputhak. Neli ke non make saru sarem pu jongjong chot. Pirthe along hedi. Si an chinidun tong-o-edet asonsi man la. Non ke ningkan 15 alam an pensi thekdun long chot la. Lason lo, neli non kadokave aphanta neli chihut chiput ponthulo. Lasonsi neli ako mo malomso pen apor ahut neli nangpeklang ponthuji. Ladak mei meeting kadokave. Ladak inut banghini akethe keding atum pen ladak aluhi akaprek kaprek, longri kaprek kaprek pen ta vangbom. Labangso aphuthak ako mo neli malomso pen aphi neli ako nangpeklang ponthu-ikpo ba nanglitum aphan ako non ason athak. Neli ako anu kaprek pen saru sarhang atum pen neli ako chihut chiput ponthuji aphan neli non ako pu alangli aphan neli chihut chiput ponthupo. Aphrangsi nanglimen nangkethan-ik tha. Olo nelimen ke Mukhim Terang, lapen ke thekdet ta dak Longpi Center, kechekrong ke ta SGB lo. Tar mane, isi pudam mate isi phurkimo dak. Athema hako ahut phisar phusar ahut abangke kedo kethak ladak rongsopi rongsothelo lo maso angbong pen. Amatsi ako inglong ke, inglong asor ke pu ako prasai ti mati di. Prasai lo thoi sun mang sun lo ihi dam mang dam lo. Amatsi dak ke ako rong manpi ako man nangman sudet lo. La amatsi laso rong paisi ke nai pu ahut komat adun akai lo ma Khorsing Bey ahut pen neli lo kam keklem nelitum sar bangpho chingvai chingsai. Amatsi habit haram ladak ba-an lo apot seta rongsopi pi mana ilong adim la itum chepangrum chepangsom ra itum dak Longjon Kimi itum dura rongsopi si manote mo kethe keding bat motor gari seta itum along bang nanglang. Non neli labangso Thonglong-e karcho along neli nanghumridunlo. Labangso pini ladak Thonglong-e karcho along kachopha alohi sarpo do. Labangso alohi sarpo atum pen neli chihut chiput ponji. Itum labangso iputhot sarpo. To pini labangso Thonglong-e sarpo karcho along nangli labangso aputhak kopisi ladak rat aphan lapen kopisi Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen than pajir kai. Aphrangsi sabam ra ningkan mi kardom, barong ker kardom pajir iklo. Isi abangke bang kachinghon MP akhai mate local MAC aphansi chophalo. Amatsi apor kadoredet. Belek a-program kedokok ajoine. Amatsi neliphansi nangchetoidunlo. Neliphanlo anke la Mondol Team Rongkhang atum si bang rapelo. Si pini ingdeng 37 Phu Long-e-po karkli lo. Lapen pachetonsi, pacheton rapetsi la open stage kangpu-iklo. Lapen aphrang phrang ke arjulongpo nanglitum sob atum ta rat atum ta je kedam atovar ave, lang ave, jat ave. Ta non abangke current ta dolo, lang ta dolo, tovar ta pine bomlo nanglitum theklonglo. Non la bonai bomlang, tangte lang complete pelang. Lasi main ke nelitum adorkar nang ke son thomvet, lang me tovar. Me? Laso. Tangte labangso pini ilitum kachinghon nai MP akehai alangli alangri sangho atum aphan nangchotoi-iklo. Lapen labangso ilitum ladak Rongkhang constituency along kapelangdun chari lapen ke alangli Timung asangho pen neli non chihut chiput ponji. Nangliphan ladak ilitum kachinghon nai MP akehai nangliphan Rongkhang constituency konanasi atok anu pen chenglok kelang nangpachari nangli ahin pen asapso nangpachari. Ahoklo, alangli ilitum kachinghon nai MP Horen Sing Bey akehai neliphan un-an ke la Rongkhang havar along 32 a-polling do. Lasi labangso a-polling along sitame ilitum Mondol Committee President Secretary pen danglok, member pen danglok sitame ilitum la konama la kam jam amukha kelengle ketangte lahai mukha abang nelitum aphan arpu nangpeklo. Labangso akam jam kapatang-etji aphan lapen ladak Long-e-pi havar sitame nelitum pini nelitum group mate la Mondol Committee President Secretary pen danglok lapen alangliphan alangli MP akehai nangchetoidun alangli sopo Bey sangho akehai pen danglok nelitum labangso havar nanghumrilo. Lapen aphrang nelitum kevang labangso havar along kevang abang nelitum thangta kachingthur ason theklongle. Bonsitame non ningkan pho angbong mate ningkan pho plengpledem sitame nelitum dak son thom son phli angthek theklonglo. Ihut isi amen pu nangkokpo alangli Sing Teron, nelitum thangta kachingthur ason theklongle. Bonsitame non ningkan pho angbong mate ningkan pho plengpledem sitame nelitum dak son thom son phli angthek theklonglo. Ihut isi amen pu nangkokpo alangli Sing Teron ningkan 15 chari sitame labangso havar aphan kachingthur amo asai klem kangke. Bonta ilitum kachinghon nai MP akehai abangke ningkan pho plengple sitame alangli dak Long-e Sarpo labangso havar along kachinghon nai ke Long-e Sarpo henlo. Alangli kachinghon mane labangso havar kachinghon ajoine pensi alangli Long-e boundary pilo lapen tovar sitame Linchika pen ladak Long-e-pi havar kacheleng atovar sitame pilo lapen Chengbiri pen dak Long-e-pi kacheleng atovar sitame pilo lapen ladak labangso Long-e Sarpo athengno along sitame open stage alangli pilo lapen labangso Long-e Sarpo katalon ahut me lang sung-ong pusitame alangli ring isi pilo. Lasi la ningkan pho plengple ako sitame alangli labangso ahavar sai pi-iklo MP akehai pen. Ahoklo, non ilitum kachinghon nei ladak Rongkhang constituency alonglo, lapen abang ilitum kachinghon nei MP akehai pen danglok, lapen ari sangho atum aphan kadokave pen alangliphan nangchetoidunlo. Ladak pini Long-e karcho along mesen me-et pen talon ponlonglo, lapen ladak ilitum Rongkhang constituency along ladak ko-ansi mane kapaphrang nangjima aphan ta alangli mesen me-et pen kadokave pipajir longlo. Ta labangsi neli pini lapu-ansi neli ington-ikkoklo. Karbi Anglong Dongkamukam pen Promes Terang report, Biswanath Karbi Live.